Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khoi pumnamakpu taram nongcheri ngasisu mahausago minority girl Nepal soba tangkak amok puduna lakjari mayam punna taminarasi chenu mayada haying changba makai umsinba kauduna ingangakna mitfam hongda nupaduda yengni thaivisu nupadogi wahai mawang mataududa ingangakli koiba Arna nokfei ka tawrakli aduk lembra nupaiba mahagdo karigi lotsinbano aduk lemjaba minokpo naba phareko thaibi nupadogi makodo fatka kanthokli khara chathoklap ka lepladuna phare Arna amuksu nokfei tawrakli 2 days khak ngaidi 1 week sugadaba hengdegi lau ko ngane lau ngamdoira khangdeda ngahansi kaiba Lauko, Matam Tele, Jurang Halaga Tambase, I know Dava Tabagni. I don't know Gantabi Oyo. Mina Gabo, come and Tabak Lagdino. Pari Hidodi, Parasidi, Mayam Patri, Mayam Pangi, Lauko, Hangdi, Jangagi. Going a lane Nungsita, Langan, Jungle. Tabi Jenogi Makut Bayaga, jealousy Hina Jingli. Jenu Kangpri Kangi, Gen Kangang Lai Fangamali Tamna Jirol Torokbani, Jenu and Taivida, Taibi, Mamit Pining Lai Jangone, the Jongaiduni, Jojo Napi Anima, Kanging Lai, Jakmanana Dajoaba Hoini, Jangoni, Hayan Kauniko, Lagdrava, Narang Pamada Mina, Pambalagdini Kohiba. Fudatke, lagdala. Jangomi, Nungsitare. Januna, Nungcthoi, Jangasala. Nupiani do Chen Bujat Boydona, Mangtung Chen Creek. Nupiani doing Lega Arnab Tapna Shalatli. Lamhenbi Oyo, Aini. John Giko Lagli, Arnam called the Paikale. Data Hayo. Serog the first morning the Hitabi Badora. Gidore. Mission Amayadaba, Adu same now, stop a man honorable. I the Kangja Hodri, Ada Karasway Makoto. Gamsway. On Sakara Kotokri. Of Jupabo, Hospital the Buddha now, and on Hanabo Liba. Hospital the later Etajo. Tamo, Ilagi. Panidajo. Numidangdo, Nungsino Sajab Liakri, Numidang Wai Silamba, Asaba, Ayakba Nungsito, Aduk Satin and Takri. Nukmi masaktamni thingna bakuding nokfei nokfei ka tawshili hen bana loksha da tawsei ka tawre habana khangdebo thasi thana horokweni thasi thana horoso khu hause niyom amai mandri nahan khaiga manade ai su khalamini ngasai sitkriba nungsituga habjaka yam sathina chana drebo lokshin khombaso nukmi ga tawaduna aduni haisi Nukmi ga tawraga phamhaudaine hoimi kitchen du da changlakli chawbuna chak ising sim samaloiramle chakta tholagera thoiba yaida kaka gi thabak lerdi hana tawthukpigo kona jaragi chawbudu ingak punga e ngang thorakli bawadoda kaka gi de thabak thidok palaitida tengo ko khigi phamiram la thoiba kaka thangduk piram e ko lagi e ichana ko ragera Hoi kaka, Arnab Thokraba Mato, Jawbado, Matandaga Kali. Godino Ningasisibo, Toibasi, Mongomanine. Arnab, Mapabangirumda, Mapabuko watching lately. Bound, Dr. Orsi. Bijoy Kalama Kalambadegi, Nasima Jana, Yam Tazadana, Mangirumda, Mabuko Walang Paduda, Naglapatauri. Jak Tiong Rene. Loxing dear. Bong Lagbiro, go home lagi. Hoi. Arnam Thokrabada, Bizoido, Matanda Solhauri. Garino ne, Egi Jasibo, Nasisibo, Iha Harawadu, Dowine. Loxing. Henbadi Kankangna. Ima, Laine, Lord get over. Amuk Daram Danaba. Loxing Kombana. Oh, that's all, die. No, Dr. Jersey. Ha, Lele. Stop, I am the Logi. Hush,
Kainomniko, hayna singna chatke, ay tamna chatke. Henbado, laushingi kaduda, nongtuna lehauri. Mayamda ikoy na chak jaminari, Arnab na. Ngalu raba, say, engon naghapake. Arnab magi nga sarugdo, laushing na tangkay magahapli. Laushing komba, mamit ko dulang tugtuna, naglap kayangli. Jaw ba na? Nga layi, hapagit ba? Yari ka, sino yarani? Yara jane. Daja. Arnab jana nga kumlakli. Dajaw say, kadawri haban. Arnab, tanggalan ba siya kumdo, jab liipli. Kay ba? Nga hawi hay ba? Ayog angan ba do, taybi, nga sadungan na, ising asama lumnaga, iroja thokli. Lanchin ba na? Karino daw ito na? Irujari sa udro. Uida, adanahan kay amuk pa uda ba, yam tang na thokpa hay tarin eh. Ayog da galuri say. Isano nga itabay lo jadri say, namit hamni suri, adoy ni. Imado dyan nga lo hayo ko, ayaw ang nomdo jali. Elina na. Atoan, chichiyam da tinbira mo. Kaya da? Nang da chahoy da. Kaya kya? Tabak layi. Gari po bagay daw ba? Yada tawin. Pepa nga nga ko, amda tilam. Ila ba nihi? O hoy. Loy silagi, ngagta ngayo. Somda na nupado, ayo nga na, sirong da hay takri. Mojada sa hayram banete. Elina, Arnab haygi yung dalakli. Arnab lay kiba na drop. Security nupado na. Sarday, ayo nga na jatkri. Kaya da? Sinay kun daw, anam ba na layo ba ni haujikti? Ado daw ram daw mali. Oo. Ato na. Kam daw ba? Lihaw kidora. Sinay da tilo. As, Jia! Tinda tilo eh. Halak pa dayag piroy. Aton tana, sanay kun da, machibut tilakli. Mocha na. Yam thazada na kay chaloge. Sumkoy ray ni. Amado ba laki ba na drop? Lagdri. Kaino, mayum day thokre hayda ina. Mayum yawra ba? Sida lagdi. Kay chalam ba? Kolam daw ni. Kariya thuba lege. Ngay dana. Ngay day ni. Ado kol do daw ba? Hoy. Mocha na kol daw da pairakdri. Ring di chale. Gari thawira pairakdi ne. Pari, ngay ragi. Manang na pamsi. Mem to na. Lagbo ngang godro. Khangde, ngamre ngagi. Hayang ay pa ba yam do sunati. Lawra nu da. Khangde ba monging lagi. Hoy, ima chatlam lagi ko. Ay bo chalo toy sibo. Chalo jaga na hayang pa chakit ngang pirak ladi. Mingi pa sa singa do ni na. Ande Mandi kok chak resto among yum daga lag tana ko. Puram biragi mini. Thabi ngai hang khalaga chalege haina thorakli. Mahausagam nga siso sayon do nukmi maminong kaloina do na layrami. Da sayon. Haune. Naba paraba. Ay ba? Nadi na ide. Nahan puna kiday ne. Nupa na bunaba huna bro. Ado nang di kara parabra. Parida. Nahan nga nuko yam na way. Numit ni humni say wabagi changdi jena phungdu phunga khangdi. Aina na jaba bo da sayon na naba sunatana kamay wari ba? Sayon thabi gi iting tingwa pau khomduda khangnung nung sibu helakli. Nang na nar so aina jina phau nang khangkiroi ko na khanglakani. Ado nangi paisa do. Singbudi singi. Ada ngayo ko. Saubra. Sauba ngamni khanbra na aina. Saudra bodi pare. Ado wam haibiura. Kariwano tadagi ngaide. Antobura as ikaida kon hairage. Haima hajik haida yaroi. Ikai thokre. Mitkum jingge ikai ba phanaba. Antobura as kona hairage ba. Thebi adu hairamnaga kanaga chenkre. Thebi nange du kumana tawduna aibu kai hawramnaga ai karam khangau haiban. Aigi thamoidagi nangbodi lai laktuna sumun mangam haloi. Jona dajo numit kaya ni changni sembada. Company gi mi laklaga semadawni kuiroi nongni ni dani. Asok pase matam khara pothal thabak lahalano. Hoi dajo.
Imung manunggi awat aba pomba nangni yengsingadabani. Aina watanaba pirakani. Phanida jo. Mesinya dri phawbadei thabak silepo. Asomda ai phugatpa ngamre ngage. Hoida jo. Adudi ai yorage. Hoida jo. Hauji phaba call back tawrtene se. Call back ki wafam se kotlaga lang thokrasida. Tawgandabro ma se. Kokchak les ni adui wadi. Ado kainom hangene. Hango. Ma se kanaga khangnarige. Haibadi mahangi GF. Kai de no da. Sonoles na bo GF ka leibro. Elina mai thongdo nokfit ka tawrakli. Ai so khangnaram do demand deba. Haime samalake. Yanida samphamage. Kari thabak leige. Thabak leitadi lakpa da bai waro. Yaida samhangnin. Thajadana phawjalak pasida. Nupa phaba laini. Ai paipa kari yawana. Elina do nogli. Thaibi mamagi manakta ngahak leiramnanga ngasiri mang kauruktabaduda kaidawrabano khanduna mathakta karakli. Aina ngarang lakni na haidabduda saurujalo. Soidri saurumnani sonoles nina. Amukni ko maisam piroina hairakta ba. Han haihauruki ngasidi hayengna suloide. Thaibi arnab ki ramda karakli. Thongdu tapna hanglaklaga chepthaduna hana yengni. Adubu kana sulaiba ode. Konam ode na. Lori jala. Creek duba. Amukne lamputorok dana ko ay. Thaibi makhol tablap kauri. Oi. Shh. Oi. Dadini sidi. Asing ki lori jala ne. Natraga later zala. Aina dine. Wadu loy banandi. Tungdagi makut paiduna walduda khangnam sinakli. Thaibi khangpre khangi pakhatna lawgi tawri. Adabu machendo khut amana mensinkri. Aini lawgano. Thaibi gi chindagi khotu tapna lawthokli. Son. Shh. Thaibi tumina tingang ing nupaduda mamit ani du lawthokduna. Chiptharaga adu nungsina yengbhangnabra lamhenbya. Koiba. Wangangno. Ai ngangi taw ko. Karama mikuptagi, karama pungchadagi. Kana sa changba yamagi ayaba pidaba thamogi mafamsida tumin mapuai ki ayaba yawda nungsiba maraje na tharambi. Isa gyan tarako mikupta nungaiduna lehalamba ngambilam henbe. Mamaidu khara nakshila nakfetawna khonsi tarap hairakli. Wakal, pukning, thamoy, hakjang. Majet kaya thokna cheleba singli. Lairiba kayat khuding. Amatawina punsenduna manaba kholawna mikuk khuding lahonbir. Hakjang manungsida. Thamoy manungsida. Lamhenbi aina warakpa yadre lamhele. Aigi nungsi. Wara halo hairi. Mapu asingbana. Kamdaw seba. Thaibi mamit arawba anido khap khapi. Machin machado haifet supam thorap tawna nupaduda iting mamit ingni. Ibang pangjawin hariba wa adugi jalakliba pawkhong adugi wahanthok karinu khangjadriba matawni. Ingaw ngawna icham chamba ibang pangjaba matawduni. Thamoy magi mapu oihange thawrangbaso. Matawdumakni thamoyna khoidajabaso. Hainangbani adomna ngawhanduna thambiyu. Asingma wakhal lakina apangbi thamoy huranbi thamoybu otlibi mataw oikho. Nukmi mit anidu khojilaga yenglamba mitingdagi makhol khajik thokna nuglakli arna. Thaibidi hanagi matawduda yengduna hairakli. Koino. Amukasho khonjal kharaga thokna nuglakli arnabdo. Adagi wahangdo hanglakani khangida. Nang gyan tadi taroi haibaso khangida ai. Nang dena gyan tadawba wade haishaidana. Hoi haidi. Thaibigi manangtagi tamna thorakduna sofaduda phamthakre. Gamjadri. Chawdana. Kamay jadoiba. Chababu kamay jadoinoi Greek haisin. Coffee na hana yanungsida thadadri kai ai gamjadi. Asuk thengla se phawba nayumde coffee thaklakdro. Thaklakti. Lonbinaba miga amlei jadro noi nayumda. Mayam leiba janida. Thakningu yadrisini lurisi. Sonoles nina mina khangwedaba wada ngangi.
coffee ngairi. Thaivi kitchen adom duda prap changki. Tanja duda Elina do thong do hang do luga changnak di. Ngasai de ni ngairi se. Kam daga haran da bi changki ne. Ihe nang lag bro ayu haude hatu lag duda. Ngai ngam da bi chansin krisina kari ge. Kai aurage. Wa thadok padi hai basina. Halam drina simsa. Kai jane coffee taxi. Yani gam chari. Thabak amda chatminau se. Kai thabak no. Maram hang tudi nong phadok matam kai thuk pasai ya da bai wara. Yaida sum hang ni bai duni. Jasila dudi. Haujik na tadi yadraba. Haidi hangchit kumba. Kai pharak no amung haujik lak lisida hangchit ai. Ngasi ga hinga se chathuk ningdaba. Kai lege. Kana chalo sai no. Mina hang bana ma ona na khumi aduga khangde chatla khangani. Coffee thakise. Ko na thakla se law yare. Thaivi coffee cup ama puraga kitchen lom dagi tholukpada ubada Elina du inganga e madi kana arna thaushada na khomlakli angang haidi abe coffee muga puro kari ba abe ma ba arna Thaivi na thamlamni badu coffee do baikhatuna machinduna phopu kamni Thaivi shu coffee poduna thorakle mo chiche sida piro Thaivi Elina da coffee do piri Elina pak na laudi unnengni laurodana angang na piri do thank you kadai ta seba Thaivi di chatpa palakpa duda magi paisa haina ba tanja leira ri khanduna khangai ga hairakli kana chatuna haisiba iting tingna amak bayauda jamjaba wa haina hanglakpa wa hangni Elina thakki tawrambo coffee do chumbali honda khangleb lebli Thaivi da mami tiang nekli wangang ge tawbaga Kaisi chaloida puri falake aina di mi hoimya kuiro heraga Thaivi wa makhada je Elina arnab ki matau duda khara jingnamba phauri nangna kanana Thaivi ding na hanglakpani Thaivi na khamdri ngai arnab na angang ni na haidudi angang se kai degi no sida kai dawri no sini jataw lo jalase kui bar law adai dine iching karak lani nang Jala sai dene law ai thoi Arnab na mang tharaga thokpa haukhri mamaya mung dai silak dona Thaivi da hairakli mang tharo thonon silage Thaivi shu prap thorak dona mang thai Elina di phamli badu da yahagalakti Arnab Thaivi na manak he yorpaga yamna atapa khonjal da Thaivi khakta na ba khonjal do hairakli amok singa holi kaman bi ga tawsile pakhat kana imanabi ni kam taw jaroi koi Yari namin ka dalaw thuran kumamo Thaivi shu makhana gongkri Arnab Elina da hairakli laudana Elina do shaw lang tak pagka hawgalaklaga makhana prap gongki ai Arnab ne si hege kap thopu mali Demika na nangbo chat khrano haiwane Ronald na as ima yam ngang he kaino khangdi ngang na ba thabakti nangna siliba na tro ha kuiroye Nayamba langlani gari selairam dena haujik launa mu tawrababo pambrana Nayamba langlani gari lairam dena haujik lana mu tawbadura nangna pamise halakdringai da phatlage tawnu da nangba ho chata chalaroi nacha nu pagi da khal nong phadok so aina magi gari se pubra sirani haibra hai Nayamba do hobe school chepa nangna ba amuk lak tawrin aduda gari selairam dadi sawdrone nangba Pajat uraga halaki hari maktada Nayam halak bagane chatpa yadro nangba School da kada wucha toy bamade Exam gi jasing do kai no meeting nai hairam bani Pila bani aida Phajuk jing khalaga tumuge kanam hawdoro kan Ronaldo show lang namnaga imung jangkri Tawri siangun he masingang siriba Sayon wakal du leita fami khangri Lampak machi du da gari du khamnamnaga adumak le Lampak machi du da gari du khamnaga adumak le Mamagi call lakli Ima nang bukai da lege office da sulak di haine Ai somda thabak ama chali ima Office da ngai hagawam nang unang gena mi khara su ngai ni haibani Maung yengi ma Maung yeng mana te koi bunga matang khangna ne hingada bani Ima na pamai da ba thabak di tawrakanu Ima ai kem tawdi
Hoi hoi, imana khagi. Ichada matam pigani. Hawjikti thabukta mai onsin ko. Kem tawdi haraga. Phare phare, ima thami. Yardi office show raba taw ko. Hoi ma. Leng madu kol thamkraba matung Sayon makhut ani duna mamai da mungtang nanthai. Kanana pawmi urujan. Imagi batado lekhai sing laktiba. Ama boy raso ai dilep lani. Thaibya. Ai bu kai hauramlaga tumin jatkiba na tawduna angabu alhauraba thamoise na pautadana karampudun hanmangam gane. Angang pictro nang miyo pe hanmaliko. Ai bu sukta khanba nang hanmaliko. Bilashirina. Nachana piduna kaidana mana jatkrisiba. Siga maiga kem hairam banate. Ramdona. Nachana pana thinkibani ne hairam draba. Hairamde. Hek thuklakpadagine nanata na wari shanaba phangdribani. Ainaga sonda anabagi ko chenna leire. Imadu bu khara phawrabro. Kaida pharudoino chahi chama sujilakpa haisidine ana ayek atik ai kai ngangtani. Ima se punsi ko nungsine thaina ge halsingse hawjikan angang singsina makhoi punsi tan ge phangleroi. Hayeng di inamana laona haire tawisi. Asidane mana koi chitana leireba. Halaklaga karino do hik sanaro kai tawruge. Moi bari chatlaroidra. Chalo khige. Nachana paso laiti phajana leiram. Hoi. Fast pasida kari thabagno. Restaurant chang se de. Restaurant hai se de BFGF na. Sina friend na. O yare kai chasige. Ai diare. Coffee gi mahau mangdri nang khalo janingba ma aina pijadoini. Ado ngasai angang do kaidoraba. Kanano. Angang ni dikhang kaidorino haibani nangi room duda. Aina kaurini coffee lo laliduni. Phagi su phagini akhoi sangang na trabani wakal dawa yarabani. Kai matangino haisiba. Khangde. Angang sina tre hai nupa di nupani. Aduga isoini sikadorge. Kem tawde. Jana ba kai haisige. Yare ithanda chama tal mayam angsida. Aisu chanida maingak poina. Ibani na loinaragdiba matam sei phanadi kuiraban. Adabu nang sei kaino mi tawri. Nangi wakal oirambani. Number su chat hande. Ekhoi ga loinaba sei. Saubinaba miga lona thamma jalo. Saubinaba leirokpa yai. Leire haibasu yare. Leitriba jani hairasu yai. Kari pakhumna nangi siba. Pung thingni. Office hour loiraglani. Janaba tawrasi. Loining loisanu. Mocha hoi leidudi. Mocha ga iga sanpa manade. Nang na khangdoba mana. Nang sa hanaga manadaba mawng mi tawri. Nang wakalani. Yare chatase. Elena do shongning phok hawgalaga prap thokre. Somdana office hour loisilakpagi mayumda hanaragli. Thaibi memtona chatlase haiba yadana lehori. Hayangan talanged aduga hainaragi. Thaibi ngai hangairamnaga tapna lakpa hauri. Mana lakpada sayongi gari khambo baduda ikairapsu tawri. Mukhongda tapna ga thanglakli. Sayon nokmi gari dagi kumtharai. Thaibi tamna jangsilakli. Angang picture say kaya da wahalibase. Ngasai day sida sum leibra. Later de nang ngahon biram laga. Kaiba. Wahai ni haidai ne hairo. As ko na haiga hairaga. Nangi ko na ngai badaw ai sidokrade. Themi pakhana Sayon da makut majaduna sakta ka phurakli. Sayon nokmi masaktam do mangdri. Thewi na phurakli ba mapado makut na tapna nanje. Hairo me. Talleba hayeng haige. Asing bai haiga drane. Oi haige ba. Ngasi kai ba phangi aduga hayeng haige. Soidraba. Kai nai do se. Animak chok mana na yeng thorakli. Arnab mamit khajik suktilap yeptana leirami. Tuminay na karige. Ha, naro thokro. Kana dan hangi se. Sayon wangan ge taw. Adubo Arnab na thatkre. Siba bamdraga di nakoltholakano. Sayon kathoklaba jimbaldo tapna umsil. Aduga thaibida miding thamlakli. Khare hena sawbu manba nupadagi matawduda thaibi pakhalap tawri. Ai office hour loiragani laise. Ai adu hangbra ha. Maya jiglaga ngangdana hairakpani nupado. Ngasaingi saktamga haujiki matawsiga thaibi chamamnari. Kai haige ba? Ha, haironi tangaiso. Kaim nati
Natabi yaro, hayuni, hawjik hayuni, nabani magpuna phumjilage hayuni. Thaibi pakhana khanging yinglakli. Mamit ani igum nganglaba nupado mangonda sauna yinglibada ubada hena kiri. Narosing, hingba pamladi, hayrone. Thaibi piri ke tawrakli. Thaibi, chango. Sayongi waduda Arnabdo amuke hena khangsaw sawalakli. Sayongi thabakduda khangin illi. Afawbani ne, ha, afawbani ba. Aigi mayokta lepa ngamba afawbani ne. Thaibi pakhana chensalakli. Adoga kina Arnab puphai. Khanan haige ba. Arnab khongthang do jab leblaga Thaibi deng nakli. Thaibi mamai non thadona araiba thangna pumba khamjili. Khalli pukning daso lotna. Hoida nungsira di nungsire mana ke dawtu hayu hayadi hayu taban madi bet kong ni dada sayon di heron bet na ngamba yade film daso heron na du ngamba kedoraba hayrone Thaibi do ikhang khang na haige Thaibi matena mungtang kot yothe aduga tapna hayrakli adura mado koina Arnab mamit khujilap nganglakliba Thaibi ke chumbaldo ngunnengli kari makha hayrakani ngaiduna leiri nupado